Hallo, hallo. Hallo. Tere. Ja, no tere, tere. Mis teha, kui on potja? Kui on potja, no kus te seda ära kaote? Kõik sõltub sellest, kas potja on toas või ta on väljas ja teeb potja akna taga. Kui on ta kuskil akna taga, no siis pange õllepudel käest ära, minge rahulikult magama, küll ta siis öö jooksul ära kaob. Aga kui potja. Hallo? Hallo? Jaa, tere, ma kuulan teid. Tahtsin küsida, et kas see on normaalne, kui on üks muna suurem kui teine? Täiesti normaalne. Kumb teil suurem on? Mul on parem muna suurem. Tavaliselt enamusel meestest on vasak natuke suurem. Aga no võib, kas te olete paremakäeline või vasakukäeline? Härras mees, kas te olete... Kas te kordaksite? Kas te olete paremakäeline või vasak? Ma olen paremakäeline. No siis teil peaks vasak muna suurem olema, aga noh, oleneb jällegi kumbade kummas käes hoiatega, mina praegu siit ei näe ja õnneks televaatajad ka seda asja ei näe. Aga kui üks on natuke suurem, teine on natuke väiksem, see on täiesti normaalne ja muidugi, kuna teie avastasite selle alles praegu, kui vana te olete? Okei. Okay. Aga kui vana te olete? Jah, ikka. Ei, mitte jah, ikka, vaid kui vana sa oled? Kui vana ma olen? Jah. Ma olen 21. No, tubli mees on munad avastanud, jah? Ja. Jah, aga ei maksa neid seal. Kõik sa oled alles avastanud, ära sa neid jumala pärast sikkutega pigista, sest neid võib veel vaja minna, eks ole? Nii et see on täitsa normaalne, kui üks on natuke suurem, teine on natuke väiksem.